breath and keep it quiet. Tšau rahvas ja täna mängime MV3. Mäpid vahetavad siin mingi isenesest. Aru ma ei saa. Okei. Teen siis väikes gameplay sorti asja ja väga pikka ei tee. Nii et ma ei tea, eks ma näe siis. Mida per... Yes. That's my picture. Yeah, same. Destroy the objective. Yeah, sniper. We've secured the bomb. Ah, hui, ootan, ma magan maa praegu. Mu hiir ka ei reageeri üldse. Mul jookseb rekordimise ajal uues pesa kokku vahepeal. Pahe spekki minema. Oi, millal see läbi saa? Üks vend on kõik. Defeat. We must fight harder next time. Nii, nüüd tuleb. Eegor. Uuesti. Hardcore search and destroy. Lähen kuskile snaipo positsioonile. Destroy the objective. We have the bomb. Siit positsioon peaks vahetama. Ei. Ma olen surnud. We've secured the bomb. Stoli. Defeat. We must fight harder next time. Okei. Okay. Vaatan klassi. Hardcore search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. Tasha. I taha ma tõmba kuitisid servus. Defeat. We must fight harder next time. Kokku. Kergelt hingeldan. Switching sides. Ma ei saa õhku. Hardcore search and destroy.
defend the objective. Enemy Cobra incoming. Enemy care package incoming. Surnult vä? Oh, yeah. Hiir jooksis kokko. Jälle jooksis kokko. Mä vist lämminkin tekstori täällä. Good work, comrades. Get ready for the next round. Search and destroy. Defend the objective. Lol, saab mingi ühe killi, siis mingi round läbi juba. Hardcore search and destroy. Defend the objective. No jaa. Hardcore search and destroy. Defend the objective. No hiir, minä. Care package on the way. Oleks antu nagu Predator missili vist. F4F part. Part majas. Väga huvitav. The bomb has been planted. Yes. Good work, comrades. Good work. Get ready for the next round. Switching sides. Yeah.
Hardcore search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. Care package on the way. Sentry gun on the way. You're all that's left. Ma ei ole ainukene, ei ole. Good work, comrades. Get ready for the next round. Hardcore search and destroy. Hardcore search and destroy. Destroy the objective. We have the bomb. No mingi jälle siin pommi mulle ei ole. Ah, nii, relv ei lase ju nii kähku. Mis teha, ma ei tea, kaua ma olen juba rekordi. Skoor on nagu ta on. Praegu oma tiimis kõige rohkem kille. Aga atoomikpomm on vist rohkem plantinud. Defeat. We must fight harder next time. Nii, nüüd teeme ära. Hardcore search and destroy. Nüüd teeme ära. Pähe. Vähemalt üks kuult pähe. We have the bomb. Mingi pähe ei saanud. Seal ta oligi. Ma nägin. Ohohoho. Tavai teeme ühe raundi veel ja siis ma lõpetan ka. Kanalist siis nii palju, et on plaanis hakata uuesti mängima. Kuna juhtus nii, et esimest korda oma elus vist 450 vaatamispäevaga. Ja siis tuli Sogical Blade'i selline asi nagu Apple Core Partner. Ja siis ma mõtlen, et ma võin ju partneriks teha, aga mul ei ole eriti pointi, kui ma
videoid ei tee, kunnes partner lihtsalt kaob ära. Siis ma mõtlen, ma hakkan videoid uuesti teha. Enne lihtsalt, ma ei tea, ma ei viitsin videoid enam teha. Aga nüüd on arvatavasti nagu loota palju videoid. Nüüd tõpuks võib siit. Ma vihkan granaate. Üks round siis veel. Tegelikult ma teen nii kaugu, nii ma roundi elusana lõpetan. Klassi ei saa muuta niimoodi siin või? Magnum on üli tugev relv. Ehk siis see revolver. Sellega saab isegi elik alla. Üks vend veel elus või? Normaalne. Üks vend nelja vastu, väga loogiline. Kui mõne kakajun. Ma tean, final killi, taun. Switching sides. Nüüd läbi jaoks. Hardcore search and destroy. Mida asja, kui see vend sai niimoodi? Ta on ka magnumit. Aga ma võtan selle klassi. MP5. Tai. Go. Väga igav. I bad speak English. Good work, comrades. Get ready for the next round. Aak, ta oli teises tiimises. Ei alka. Final kill. Kill confirm. Predator missile ready for launch. Repeat. Hardcore search and destroy. Defend the objective. Ma taun veid seda, kui võib. Mis teetab? Üha enam ma hakkan enda hiirt vihkama. Ma ei tea, ma vist lähen tekstoril üle. Fraps on selline... Ta jookseb smootilt, aga võtab nii palju arvutil või nagu jõud ära. Ta on vend. See vend vab see bombaga. Kämpab sinna.
have implanted. Defeat. We must fight harder next time. Hardcore search and destroy. Defend the objective. Friendly predator missile inbound. Yeah, okay, go. Care package on the way. Ühe kuuliga mu maa. Saate aru, ühe kuuli. Tavai, ma kuitin. Ma lõpetan praegu ära. Ma nagu MVD ei ole nii harjutunud, aga ma näisin seda vähe tegelikult. Loodame siis järgmises osas veits edasi astumist ja samme. Tavai, tšau.